Ya. Pentol. Ntar dulu. Nanti di atas beli pentol. Iya, iya. Iya. Aduh. Op, op, op. Astaga. Jatuh dia.